Lamhaomang, alit jong na. Lamhaomang ji nei ting la. Lai cheng di ya, nang hui lai ni cheng di tao. Ka dongma pa koma. Ha? Ka dongma pa koma. Dongma kun na dei hi ong nang. Min nei dei na hi inte. Kun ong. Min. Kui hi ong. Sei lou da. Tua hi dongma na nei ta ya. Nei ne. Tua na nei hai. Nei. Na lou se. Ka pu bang ni a ka ya ka he. Itin het ya. Ni ma na koi kula. Ha? Lim. Koi tu ni kiti sa ta. Nyam si. Nyam si ko to kan dei to. Na hoi hon jong kibang cha. Ko hon kibang cha. Kuki Entertainers and the Kuki. Hello guys. Welcome back to another mukbang. Okay, tunin kho hi, ka tunu Lhingpi Chong to kilha ana ana. Ama jong school kaina che ding, kei jong Motbung langa kong potdoh ding hi ta jeh na chu, kilha ana hi tun kho hi mukbang kan bol hon de na. Anop na thei chana na. Mukbang anop na thei chana kan bol hon de hin. Chutah le tun kho hi chi mukbang sponsor in bolpeh hon a Amy James TN Baite ama hi in na. Hichi Amy James TN Baite hi a channel min screen a jong kan koi in, chutah le description a jong a link kan pe ding ahin. Lungset le ngailut ten hichi Amy James TN Baite ama channel hi Kuki Entertainer family ho jouse le ka tunu Lhingpi Chong ngailu ho jouse in Amy James TN Baite channel hi lungset le lungset te in subscribe ana bolpeh uvin ti jong chu kan sei hon ahi in. Tua hi Lhingpi in Amy James TN Baite channel subscribe un tia an sei de tai. Amy James. Amy James. TN Baite. TN Baite. Sei ta. Amy James TN Baite. Chunga na. Kipa thu kasei. Chutah le Pathen in na insung uva phatthei na bol jing tahen. Acha, chutah le a channel jong subscribe na bolpeh uvin. Ka channel jong subscribe. Nang channel hilou ama. Channel na nei jong nangin. Amy James channel chu na. Amy James channel. Chu subscribe ana bol uvin. Acha. Ama channel subscribe bol di. Oh, nangin channel na nei lou. Nang na lunglet ting na. Class 10 na chai ting le nang channel kan nei na. YouTube channel khat i hon ding na. Ting le nang ding a jong video ho sip ji ding na. Pu a tui kikhel te na. Na dei dei kikhel jong na du du. Chutah le. Chutah le tun kho a kan neh hon ding hi. Kan neh hon masanga ka tunu Lhingpi Chong in khat vei an sim lha ding hi. Havai na. Majam. Chips. Asa. Ipi ham chi? Asa mal. Na. Chi chocolate na. Chocolate. Chi atui na. Chi. Si. Mimi. Sila, sila. Sila. Nga chu kiang. Iti pai. Ale. Kina kiang na ini. Amal chu nangin na takin akeng si pai kan ni. So, ale tua kan neh hon masanga hi tep tep hi tungu. Satan in na bila he di to. Kan neh hon masanga hi achaina ding hi ta ina chu Lhingpi in tua hi taona in man. Ani sa, to alua ka sei bang a cho. Na lhai chu lhai chai ta. Satan kipah le Lhingpi Chong in thil neh apum in taona mang e tia Satan in khut be be. Na val ta in le sa ni. Aslai a khu um lou. Ade. Hai. Ale. As ni yo. Na ta ga ke ja. Taona man ti kin ji ngai lou pi. As. Taona man ti lol tham ngai. Ale. Apa mukbang ka bol an din phatthei boh peh in, amen. Hi, ipi na sei ham? Ka sei tu la. Ipi jong. Hepa mukbang ka bol an din phatthei boh peh in, amen ka ti tu la. Mukbang. Phatang. Okay, guys. Khut cham jong. Anu ya. Okay, guys, tua hi. Ni pan tau te. Ni pan tau te, guys. Na. Chocolate masa pe na ni te. Nangin Na ne nom nom kini o kin. Chi kan sunpi dam thingpi. Kipol de hi. Sun lou ding. Sun de. Kan sunpi dam ko tel i na ti a. Hala. Na ka nang di bo lo pi kei di ong kan sun ko pai pai. Ayo, aka kipat ding kon huna chu ka chip chai si che. Mukbang ka bol hon gol anga lel wala na ni, na ni chai di che. As na ko tu ta um ta ve. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Thingpi nang na. Nga. Bang le bunga ka kai. Na min ho na. Na min ho na, kho min ho ga sei pi kha ve, a ve ho na. Keima min chu hi le Lhingpi Chong. Keima chenna kho chu hi le Vakot Phai. Adang lo. Adang lo. Ni kiang lang hung koi ti mo ko ni. Ipi ka sei di tao. Ipi pi na sei tai a jo cha. Masa pen ta na min kha ven sei po. Keima min ko hi a Lhingpi Chong. Hoilai kho a kon ni ham? Vakot Phai. Tukum class ijat na sim ni tam? One. Class 1. Hoilai school a na kai gon ham? Banglabung. Banglabung a na. Ai na. Nang na. Kali tin pi ka pan chan ti ta. Thingnoi. Ha? Thingnoi. Thingnoi. Ngai ya ko na meng pa su ya. Lama ui ta su ya. Banglabung a thingnoi na ka sim doh lou ding na. Ka sim doh nge. Guys. Tu masanga chu a u Ngainu, a u Alen pen nu na. Ipi tai amin ta chu? Kimngaini. Kimngaini na. Hoilai chu tai? Bangalore a. Bangalore a chu ya na. Ka pa kap hi. Nu Bangalore a chu le na pa kap ma. I da kap ma yo. Ka he he. Bo ko chi nang mi so yin ka ti le so ti le. Ngai ya. Au Ngainu. Bangalore. Ama chu Ngalen pen nu Bangalore a chu la. Ka pa. A si pu. Ita. Kap me. Apa lunghel wala kap mai guys, chu chu. Kali tin na ke yung ai so ling ka ti lo ya. Ya boy. Na u chi bon ka kap khop se na iti nang ka so la me te. Na pa ngai chu la, na u jong na. Ayun, pero hindi na ako ang ngai ko. Na pa nu Ngainu to na, nang koi jo ngai? Ko Ngainu. Ko Ngainu. Nang jo na ngai mo? Ani ni ko na. Ka jo jo se na ko ngai. Ko Ngainu. Ngainu jo ngai. Ko pa ke ngai a ken ka nu jo kang. Nangin na pa ngai jo. Tu dia na pa kap i na. Na pa nu Ngainu. Angai a ka dan chu ite he. Ipi sei a kap, ipi ti sei a? Bu ko si so yin ka ti le so te te ya u. Nang nu ngo an. Guys, apan, a u ngai dan dan ta. A u Bangalore a chi din nu. Nga pu lang gwa thung ta. Ram sa lu nan da. Sing, iti Bangalore a chi Singapore lang thung dam. Gwa u. Gwa? Gwa ti ta. A che din nu che ta a, Guwahati gei ta a. Aman cancel. Apa kap, apa kap ma. Cancel. Flight cancel vin sol da tau ta chu di ti. Sona pat na kanu koma cancel ya kanu angai yo. Eini pu chapi hi kisan to le, ijong ti de tam. Ijong de. Kei mot bung nga na. Ko mun mun nga. Ti de ta. Sana tung, ka sana tung ho to na. Na sana tung langa hu mi chu. Achu bala. Ka sana tung ho koma ka chi de ta ta. Kei vang ka lung hala ma tha em be. Nin teng kikhen le na hung pi. Nin teng le che pot le tulang. Nin ngai ji dem? Ka ngai lou a. Ka ngai nge dong. Koi koi na ngai de school an chi te. Lang ma sa pe. Ka nu ka ngai nu. Na pa na ngai lou ya. Ibola? Ka ngai lou. Na pa nang bang ngai na pa. Ai, ka pa jong. Na pa na. Nang school a chi ke na pa kap pa ki. Ka pa vang. Nong u chu la la na. Koi hoi na sa pen? Ka ngai nu. Ka ngai nu ka ya. Ka ngai nu la ka ya. Ka ngai nu nang. Koi hoi mo sa pen na? Nam cha me la mo ma. Nam cha me la mo ma na kilung hai le. Tukum hi. Neh thei na neh, neh jing ta. Na nu toh na pa koma na um lou ding ta a. Niamchem toh Lamhomang koma na um dia, amani. Na kilunglhai lou a le mol na neh, neh jing ta. Koi la thu hon di chu amani chu. Bola. Ani a to jio na ka jam jio na chu ko del pha na la. A lol ka ma kisa ka ve. Nin neh lha di pi ke. As ka gil a kil dan chu. Sa na du lou bui dan. Na du du lang hau du. Ha? Ipi? Ni du du lang hau du. Sa na du lou lo. Ka bang ka du a. Bang bung a na. School kan che ting na. Eiho kho a bang a na. Na nop nop ma nom thei lou ta langa kho na. English ho jong nong the ta, English pa ho na tho ju na. English pa ho tho chai teng la. Lekha ho jong ha, eiho kho a ho song ha sim ju ta na. Tuni na lekha na ka kila na ka, na lekha. Tuni lekha na. Na kila na sim ngap ta na. Ka sim ngap ta ka vet jong la ka pass e. Ngai la, la. Ko la bang na. Ko an kai lai bang na. Si ka ro ku wo du ti te da. Oh. Bang la bunga. Si ka ro ku ho ne le. Principal pan office a na jep ding nan expel. Ike expel. School hai pan na in lang o chi ta dan tin auto a khong pu su. Tute, kikimuto jing di a nom di chu. Hoiya nom dai school a kona expel le nom ni sa. Ka nap to na me ta. English net um tai. Ka he he. Khat jong ka he he. Hindi pao net isu na. Amasan sei YouTube tai Hindi pao. Chuchu a lekha pa he pu. Ita bang ha. Ka kha. Ka kha. O a. O a. Ipi te ha. Sim tang. Ipi te. Kichon lang sim tang. Kin ka het lou chu. Nang ni lou le in ka ngap lou chu. Tua na. Tuni me hon ho hai na. Na du am? Chi hi. It is me hon ho sa ho hai tu ho hai na. Ka ha hon ni pha na tui tui ka ne hon hi na. Ka ki ha hon ni lo ting bong e pu ai e pu ka li li. Che tui tui ni hon ho na. Ti em. GMT. Eimi James in cho. In than than na. Eimi James ji ana. Keini kihahna dinga mukbang ni to. Utang. Sa man lo agu, agu ka kha. Thingnu ipan nei pi phat chom nu mai. Ka he he. Na ka a kijep pa na tai hai jeng ta. Ka du chu la ko. Nangin samen du lou vang ken ka du. Ni ti jun ho ji. Nga nang to spelling na kite na chu na. Koi yo first ni hon ta. Koi. Nga nang spelling thei lou ta. Ipi. Ka he ta he. Kaya ka kini ta ni. Ni cha tam na. Ni tang ala. Bom ka ni cha. Ya. Maza tu ka. Tua na. Ta he u. Tua na. Balbung hoi ta lekha nang sim ding, nang chep ding na. English nang chep ding. Kang doh lang tin English pao a kihou na. English nang chep ding, nang doh lang tin na. Kei English pao khet lou ya nang in nei hil ta. Oh, ati na. Exam nang pass na na. Class 1 a first a nung a le, nang doh tin na mukbang bol kit. Oh. Second a kong le ya. Second a nung a le. First a nung a asa mukbang bol ding na. Asa mukbang bol ding. Second a nung a le na. Buka mukbang bol. Oh. Ka kinem pan te a pass ding. Bola. Ka kinem. Dia kan chep tu kamu. Ka chep tu, ka chep na na. Ka kisun ti lo. Bola. Ka kisung he, a pass ding. Hana kong la ile lo dia. Kha na nung la. Chewing gum bol cho bi ta. Fort na la. Fort ho kila telo. Asa mukbang sanga tui na. Amal ngen ngen ne normal na. Lekha man sim ding. First a no ding na. Lekha sim ka ta sit lo ding. Na loi ho. Lekha sim masat mo. Nang na thoi a mai hon kipen lekha sim ding. Tuna. Na loi ho imut ding le nangin lekha chom khat na sim be kit ding. Ting le. Lekha na sim sim ding, exam na bol tu na. Ka bon bon nan su ding. Na pass a first a nung a le. Asamal. Na asamal ho sun du chu na. Ja o. Asamal na du am, asamul na du am? Asamal. Koiman asamul a. Sia a du la. Sini ta. Second a kong a le asamul le. Second a nung a la. Ngamal ne, ngamal. Ngamal phe. Nga. Na. Guys, ka pu jong mang nu o ya ho i. Guys, ka pu jong mang nu o ya ho i. Itin het ya. Ni ma na koi kula. Ha? Lim. Koi tu ni kiti sa ta. Niam si. Niam si ko to kan dei to. Na hoi hon jong kibang cha. Koi hon kibang cha. Du du ha. Nang lam ho mang alit jong na. Lam ho mang ji nei ting la. Lai cheng di a nang hui lai cheng di tao. Ka dong ma pa ko ma. Ha? Ka dong ma pa ko ma. Dong ma kun na dei hi ong nang. Min nei dei na hi ta. Kun ong. Min. Kui ong. Sei lo da. Tua hi dong ma na nei ta ya. Nei nei. Tua na ni hai. Ai, ai. Tua koi to ni kidei ai. Chapang nap do. Tua bon nei lou do ma. Nang sanga ka nei masat mai thei. Mi ja dam va le bro. Kum 4 bou nilai a tam dong ma. Kum 6, kum 7 kahi ta. Apu. Small skin no. Sa kithuh be da. E patan tin a va tai na. Na va tam. Kithuh be dam na va tam. Na ja bou ka ju a. Kithuh be dam na va tam. Ahe pu. Manggel te. Udon sawa tayo. Ka chai next step ta. Oh, ara man ga ni ta bu bu nga. Thu be lou di te. Lai cha chai na kya in. Eimi a samai kong ki hai di te. Eimi James TN Baite channel chu subscribe na bolpeh uvin lang, ana visit leu chun ama hin thusim, thusim nom tah tah. Film dang a kona ala doh ji a eimi pao a na, thusim nom tah tah ho sei ji in explain abol ji in eimi pao a. Ana vet uvin anop ma nop thei kisih pouvin nate. Ai, ai, pu. Ipi ho hi ma chu. Eimi ho la. Hoilai chiang ham. Lam ka lang. Ji nei tam. Nei lou la pe gol ham. Nang tabang. Kani ti la ji ka nei ta. Jing le. Ni na ke pot ta di. Ji ka nei ti la na. Pan kan bol kan sei pi. Ji nei kisan ni kisei ta pha he. Wow. Kaya ada mati. Hoi tu. Ka don chu ka kisih vang tui ka sa. Okay guys, hiche ka tunu toh ka kilhah hon mukbang. Last mukbang, maybe the last mukbang for this year. Abul a pat achai gei hin ve ho jouse chunga kipa thu kan sei hon in, chutah le hiche mukbang sponsor in bolpeh hon a, Eimi James TN Baite chunga jong atum pen kipa thu kan sei kit hon in, ka tunu jong a school kai na Bangla bung a che ding atan. A school kai na che ding atan. Lekha sim ma a pass ji na ding in. Taona a nin ha ji uvin. Taona nin geldoh ji uvin. Taona a na nin geldoh ji uvin. Taona nin man kop ji uvin. Taona nin man kop ji uvin. Kin jong nangho kan man kop ji uvin. Acha. Exam a pass na. Exam a pass na mukbang ka bol bol kit hon na ding in, nahon jong taona hin kop ji uvin na. Chutah le, keini jong kong kimuto kit hon ka a. Video kan bol khom hon lou mai thei tan na. Muntina, Lhingpichong ngailu, Lhingpichong fans, Lhingpichong supporter, Lhingpichong ngailu a, venom ho jouse nabonchauvin. Bye bye. Nabonchauvin sangare. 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 Bye bye. Goodbye. Ila sama ni na ka kimu sa te. Atha gu ta chu. Nabonchauvin sangare bol a iti nang a samal ni ne mi vet vet yang ni. Lu cha.